وآل النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله تعالى عنه وعني وعنكم أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Halaman 43. Pak atasan adalah ya, ulangi di Pak atasan saja. Dan apabila engkau lihat di sana Pak atasan ya. 43 Pak atasan. Dan apabila engkau lihat orang yang kaya niscaya, ya itulah semalam suruh tambahin niscaya itu. Kalau di nahu itu niscaya di sana itu jadi jawab warnanya, jawab dari apabila. Idza ra'aita ahadan, itu bahasa Arabnya. Apabila engkau melihat seseorang tadi gonian orangnya sugih ya, saraba cukup, saraba ada pokoknya liwar sugihnya. Fa'lam annahu al-ghani huwallah. Nah itu. Maka yakinkanlah atau pandanglah langsung setiap melihat orang yang sugih langsung memandang kepada al-ghani. Siapa? Allah Ta'ala. Niscaya pandanglah di dalam mata hati engkau bahwasanya yang kaya, yang sugih itu lain si Fulan bin si Fulan, lain si utuh ya, nang sugih dah. Langsung pandang nang sugih Allah Ta'ala. Mendundukakan tauhidul asma ngarannya ini. Kaulah kita nang ada apa nang tapanang si anang tuh bang, si utuh bang nang sugih ya kan. Jadi tauhidul asma, makanya tauhidul asma ini adalah tingkatan nang kedua sesudah tauhidul af'al. Jadi tuhuk dahulu kita ya memandang nang bergerak, nang badiam, nang memberi bekas al muasir nang sebenarnya Allah Ta'ala. Jadi tuhuk dahulu ya riyadoh ngarannya dan mujahadah ya, mujahadah dan riyadoh. Bilanya sudah ya kada pandang memandang lagi berarti mahir ngarannya sudah. Makanya kita belajar bersabda aja ya dituntun dahulu ya kemudian naik sabalah kalau meninjak sabalah mendabau rabah kada kau maimbang akan awak lagi kayaknya isuknya ya pantang menyerah latih pulang ya sampai ya 2-3 dapat tawar dah ya. Bemula lancar dah itu tuh udah tuh apa ngernya tara berabah ngaran luka nang tasalihu ya. Nah
imbah terus menerus dilatih sampai terbiasa ya. Nah, kapan saja, di mana saja, amun hendak bersepeda langsung ya. Nah, jadi perlu proses ngarannya, perlu latihan untuk membiasakan memandang di balik ya, di balik layar daripada nang ampun kisah semalam ya, tentang tauhidul af'al semalam, memandang kepada nang ampun kisah, sedangkan kita semua adalah sebagai pemain nang memainkan daripada kisah-kisah Allah Ta'ala. Nah, jadi apakah kita pandangan kita senantiasa ya fokus kepada ya sang sutradara yaitu Allah Ta'ala, atau terhenti pandangan kita kepada si pemain? Nah, bilanya terhenti kepada pandangan kita kepada si pemain, ngarannya kita terhijab ngarannya, terdinding ngarannya, sampai meyakinakan bahwasanya nang pamurah itu si utuh, nang sugih itu si utuh, nang manganyangakan nasi, nang menyugihakan usaha, bilanya kada usaha kada sugih, bilanya kada berusaha kada nyaman hidup. Sampai maekti katakan bahwasanya yang namanya makhluk memberi bekas. Nah, itu bahayanya. Namun kita kada melatih tadi ya. Nah, apabila engkau lihat ujar Sidin, seseorang itu orangnya kaya raya sugih, maka niscaya yang hakikatnya, yang sebenarnya sugih Allah Ta'ala jua, yang bernama Goni. Nah, jadi tauhidul asma itu kembalinya kepada tauhidul sifat. Itulah pembahasan tauhidul asma nih, itu kembalinya kepada tauhidul sifat. Melihat orang cuma sifat-sifat tadi yang kita lihat itu bilanya nang sugih, berarti Allah nang sugih ya. Amun miskin nah itu kada layak ngarannya, kada patut ya. Jangan sifat Tuhan dua aja lah, sifat kamalat lawan sifat naqais. Sudah kalau semalam di sifat 20 belajar sifat kasna, balik juga akhirnya. Ya, ini ada omongan yang plastik. Buatinya, ambilnya plastiknya, ini nggak ada lagi plastiknya. Dirabahinya. Nah, ya. Ya. Sifat Tuhan nang semua sifat-sifat Tuhan lah ya terhimpun di dalam dua macam, yaitu kamalan kesempurnaan dan naqais kekurangan ya. Apa maha suci daripada kekurangan. Kalau yang sugih itu ngarannya kamalat kesempurnaan, lalawanannya sugih maha suci ya. Hidup ya, lalawanannya mati, naqais ngarannya maha suci. Dan apabila engkau lihat lagi ya, yang ketiga nih ya, pertama tadi apabila engkau melihat seseorang itu pemurah, maka yang pemurah itu Allah Ta'ala.
Yang kedua, apabila engkau melihat seseorang itu kaya raya sugih, niscaya Allah lah yang maha sugih. Yang ketiga, apabila engkau melihat seseorang itu umpamanya membunuh, ya membunuh, maksud membunuh di sini mamatii, ya mamatii, atau mencelakakan, ya rangkuman daripada membunuh, menyakiti, mencelakai, ya apalagi menyengsarakan, ya pokoknya nang kada nyamannya tuh beritaan. Nah, bila melihat, ya umpamanya si anu mati, ya si anu meninggal dunia, maka langsung niscaya, ya kita akan memandang kepada seseorang, ya melihat seseorang itu membunuh akan seseorang, niscaya Allah Ta'ala juga yang bernama mumit, itu labihan, ya bukan mumayyit, labihan tasdid, ya mumit, amata yumitu imatatan bahwa mumitun, labihan tasdid, yang maha mematikan. Dirampak motor, ya. Ya, kita sampai tingkat dirampak motornya aja, ya kada tembus pandangan nang mematikan Allah Ta'ala, ya. Garingnya, kenapa garing? Bakas berhujan. Nah, kita sampainya ke bakas berhujan aja. Kada sadar, kada tembus kepada yang menggaringkan, yang menyembuhkan. Nah, semalam sampai situ. Maka kiaslah olehmu akan yang lainnya. Sidin mencontohkan 3 macam itu aja, ya pandai-pandai ya mengias, ya. Mati ya, habis umur, nah luput tenaga jawabannya habis umur, ya. Habis umurnya itu nang dikhawatirkan bila menjawab nang kayak itu bisa taka apa ngaruhnya nih, filsafat, ya. Nah filsafat itu ya hukum alam nang berlaku, filsafat ngaruhnya. Karena banjir, ya memang sudah, ya alam, ya, tidak bersahabat, memang sudah kehendak alam, ya. Nah itu filsafat sebenarnya. Orang yang kada Tuhan, filsafat orang yang kada Tuhan. Jadi bilanya melihat, makanya si anu meninggal, ya langsung kita disunatkan apa? Mengucap innalillah wa inna ilaihi raji'un. Innalillah lah kada menyalahkan supir nang menabrak, ya. Langsung menuju ke Allah. Hasilnya di sini kesimpulannya, maksud hasilnya tuh kesimpulannya, jadi yang lainnya tadi itu titik telah, kemudian hasilnya atau kesimpulannya terhimpunlah sekalian asma nama-nama Tuhan itu pada 2 isim, pada 2 nama saja, ya. Dari semua asma Tuhan lah, ya itu terhimpunnya kepada 2 saja. Pertama jami', ya ini menurut, ya di dalam nama makrifat. Menurut yang lain, ulama yang lain, 20 tadi terhimpun di dalam, ya ini nang kebanyakannya, ya, seperti Imam Ghazali, ya di dalam Ihya, di dalam Al-Arba'in fi Usuluddin, itu menyatakan semua asma Tuhan itu kembali kepada sifat qabid dan basit, ya basit dan qabid, atau jalur ulun semalam jamal dan qahar, ya jamal dan qahar.
jamal nang elok-elok ya, nang bagus-bagus, kohar ya, asal mana gagah ya, itu nang tidak disukai ya, garing tajali kohar ya, anak nakal benar tajali kohar ngarannya ya, maha gagah memang sudah ya dikehendaki Allah ingin nakal ya, biar ditatang baik kayak kemana aja amunnya memang perjalanannya nakal ya, maka tetap nakal. Kohar ya, punya nang sesuatu yang kada disukai itu karena tajalli koharnya Allah. Jadi bilanya kita ke sana mengembalikan, oh itu si nakal, luar nakal anak itu ya, nah, pandang ya, dibalik daripada kenakalnya itu siapa yang berlaku ya, siapa yang berlaku. Ini hanya sekedar memainkan cerita Allah Ta'ala ya. Cuma itu pandang hakikat ya, masalah syariat tetap ya, bilanya salah menurut syariat tetap karena sanksi ya. Jangan tarawuk ya, sarabat Tuhan itu kehendak Tuhan juga jadinya ya, inya mencuri, inya merampok, nah luput dah ya. Itu kada tasawuf lagi tapi tarawuk ngarannya. Alhasil terhimpunlah sekalian asma Tuhan itu pada dua nama. Yang pertama Al-Jami', artinya yang menghimpun. Maksudnya menghimpun, jami' maksudnya yaitu menghimpun sekalian mazhar. Arti mazhar apa malam? Kenyataan. Pada asma-asma Allah Ta'ala, yaitulah yang disebut dengan syuhudul kasrah fil wahdah. Sidin ya, bahasa ma'rifat orang Bahariyah ya, datu sabat membukahakan ya, membukahakan bagi orang yang paham kiranya kada paham ya, seadanya ya, seadanya kata-katanya kayak itu ya. Apa kata-katanya tadi? Alhasil kesimpulannya terhimpun semua asma-asma Tuhan itu di dalam dua sifat, apa dua nama atau dua sifat, yaitu Al-Jami', yang kedua apa? Dan kita ringkas dulu yang kedua apa? Al-Mani'. Nah itu garis bawahilah. Al-Jami', jami' garis bawahi. Yang kedua Al-Mani'. Mani', menegah, artinya menegah. Nah itu garis bawahi. Menegah. Adalah. Syuhudul kasrah fil wahdah artinya memandang yang banyak pada yang satu, muradnya sekalian alam ini daripada Allah Ta'ala tiada daripada yang lain. Yang kedua Mani'. Adalah Radik, ada dapat. Ada dapat lah, karena ada perjalanan. Nah iya. Yang pertama apa tadi? Jami'. Yang kedua Mani'. Jami' itu menunjuk kepada istilah orang syuhudul kasrah fil wahdah, memandang nang banyak kepada yang satu. Adalah.
Jami' itu menunjuknya atau pembicaraannya ya, pembicaraannya kepada istilah ulama tasawuf syuhudul kasrah fil wahdah, memandang yang banyak kepada yang satu. Nang kedua, ya dua tadi ya, dari semua nang 99 dah ya, wa rahmanur rahim ya. Itu secara simpel terhimpun di dalam terangkum di dalam dua asma, yaitu al-jami' dan al-mani'. Jami' itu pembicaraannya kepada syuhudul kasrah ilal wahdah, memandang yang banyak kepada yang esa, yang satu. Yang kedua mane', arti mane' menegah, yang maha menegah. Bukan tahu menegah, mencegah. Itu pembicaraannya al-mani' itu ke syuhudul wahdah. Nah, pepalingannya kalau tadi apa? Syuhudul kasrah. Ada ini syuhudul wahdah fil kasrah, memandang yang satu kepada yang banyak. Sudahlah. Mane' itu pembicaranya kepada memandang yang satu, yang esa kepada yang banyak. Yang pertama tadi dalam kurung istilah lain adalah makomnya, ngarannya makom fana billah ya, makom fana. Yang pertama tadi makom fana billah, binasa hancur sirna fana ngarannya. Melebur, bahasa sebarang melebur. Yang kedua itu disebut juga dengan makom bako fillah, bako kekal, bako fillah. Sudah. Kembali itu secara ringkasnya. Ulangilah. Al-hasil atau kesimpulannya di dalam tauhidul asma, pembicaraan tentang mengesahkan Allah pada asma, yang mana tujuan daripada tauhidul asma itu ia kembali kepada pembicaraan tauhidus sifat juga yang akan datang ya, bagian yang ketiga, karena pasal yang ketiga bicara masalah tauhidus sifat. Secara kesimpulan ya, tauhidul asma itu semua asma-asma Tuhan itu terhimpun di dalam dua asma, yaitu al-jami', ngaran Tuhan nang bangaran al-jami', maha menghimpun. Nang kedua al-mani', maha menegah. Pembicaraan masalah al-mani' al-jami', maha menghimpun, itu terhimpun menuju kepada pembicaraan syuhudul kasrah fil wahdah, memandang yang banyak pada yang satu.
maksudnya ya, maksudnya al-jami' ini adalah memazharkan, ulang nih ya, memazharkan, menyatakan, nah, benyata ya, jadi seakan-akan bahasa sunggukong ingatlah Bepin Bahari sunggukong, kerak sakit itu berlingkarnasi. Nah, itu mazhar namanya, berlingkarnasi ya. Cuma itu hanya istilah. Maha suci semalam apa? Tuhan ittihad lawan hulul. Kayak semalam Maha suci Tuhan itu bersatu ya, atau berada ya, atau menyatu ke dalam diri makhluk. Dan Maha suci apa semalam? Hulul ya, berpisah, bersatu kada, berpisah tidak ya. Dipadahkan bersatu katia lain, dipadahkan berpisah, arti berpisah sifat hamba, sifat Tuhan, nah, itu maksud berpisah. Iya kada juga ya. Pokoknya mazhar kenyataan daripada asma Allah Ta'ala, daripada semua sifat-sifat yang elok. Nah itulah ya, masalah jami' nih, ini bicaranya kepada yang elok. Nang jamal semalam, nang tadi yang jamal ya. Senang ya, hati kita gembira. Nah berarti tajalli Tuhan ya, daripada tajalli jamal ya. Sedih ya, berarti tajalli maneh ya, atau apa tadi kohar ya. Apa sedih? Al-Hazin ya, Tuhan yang maha menduka ciptakan. Al-Farah senang ya. Jadi seharusnya di waktu parah itu hati kita menuju kepada Tuhan yang menggembirakan. Jangan gembiranya kepada yang lain. Nah, bilanya gembira kepada yang lain berarti ya kita terhijab ngarannya. Hamlah. Dapat ya proyek gawian. Nah, senang luar biasa. Bilanya waktu ya mendapat kabar gembira, mendapat proyek tadi, senangnya kepada proyek, maka hati kita waktu itu ngarannya terhijab, ngarannya kita menduakan Allah ya. Seharusnya senangnya kita kepada siapa? Al-Mun'im, Tuhan yang memberi nikmat, atau Ar-Razik ya, Tuhan yang memberi rezeki. Jadi suruh sidin kias tadi ya, kias selain aja sidin. Maka masalah ya, sifat Tuhan al-jami' ini ialah ya, yang diistilahkan oleh ulama hakikat atau ulama tasawuf dengan kata mereka syuhudul kasrah fil wahdah. Artinya memandang yang banyak, maksud yang banyak asya ya, segala sesuatu nang selain Allah, nang banyak karanya garis miring akwan, arti akwan ya alam, garis miring makhluk, garis miring kita maliput ngaranya berataan asya ngaranya
nang banyak ngarannya. Bahari Abah Guru mencontohkan syuhudul kasrah ini ya kepada nang satu ya kisah mahancau ya. Nah mahancau ya. Mahancau itu ya tihangnya dua empat ya lah apa ngarannya rangau ya rangau. Nah banyak ya. Nang rangau nang ampat buncuk tadi ya bercakut ke dua paring biasanya lah yang disebut dengan tambulilingan ya tambulilingan. Nah memasukkan ampat buncuk rangau tadi ya. Nah jadi nang ampat buncuk tadi ya itu ngarannya asya, itu ngarannya al kasrah nang banyak ya. Nah nang banyak bercakut kepada nang dua ya. Dua itu masih ya belum tunggal ya belum tunggal belum esak lagi. Nah Bapak nang tunggal siapa? Jangan pada lalarannya lagi. Apa ngarannya? Guaran. Nah guaran ya lalaran ya guaran. Nah habis ternyata jadi nang ampat itu bercakut kepada tambulingan nang dua berpegang kepada yang satu yaitu guaran. Kemudian guaran tadi, nah guaran itu ya kitanya ya diri kitanya ya. Samalnya ya mempunyai zat, mempunyai sifat, mempunyai afal ya. Cuma nang di kita berataan itu apa semalam khoyali ya kada nyata atau majazi ya. Nang di kita nih berataan. Adapun sifat azat asma nang asli nang hakiki siapa? Nang menggerakkan. Jadi bilanya merasa si kita nang mahancau tadi bilanya merasa kita nang bergerak masih kadua lagi ngarannya. Jadi memandang nang banyak tadi kepada nang satu ya tadi kayak mahancau tadi. Jadi nang satu seakan-akan kita ya padahal ya kita kawa mengangkat hancau tadi karena dikuasakan. Nah ya dikuasakan. Artinya dibalik daripada diri kita ada ada yang memperlakukan, ada yang mensifati ya. Kita ngarannya disifati. Artinya syuhudul kasrah ilal wahdah memandang yang banyak kepada yang satu. Muradnya murad itu bahasa Arab. Maksudnya muka tahu murad maksudnya pahamannya lebih jelas ya. Pahamannya memandang yang banyak kepada yang satu. Maksudnya sekalian alam ini terbit daripada Allah Ta'ala, tiada daripada yang lain. Itu pahaman syuhudul kasrah ilal fil wahdah, memandang yang banyak kepada yang satu. Maksudnya yang namanya si utuh nang rahatan mahancau tadi ya inya kada kawa bergerak, kada kawa mengangkat hancau dan ya kada kawa mengetahui bahwasanya ya ini adalah tandanya ada iwak di hancau ya. Nah lalu langsung mengangkat kecuali atas kudrat iradat Allah Ta'ala. Ya tadi kita adalah sebagai pemain.
sedangkan yang mengampun cerita Allah Ta'ala. Nah itu ngarannya memandang yang banyak kepada yang satu, yaitu memandang sekalian alam ini berlaku itu atas izin, kudrat, iradat Allah Ta'ala. Nah, memandang yang banyak kepada yang satu inilah yang diistilahkan orang ahli tasawuf disebut dengan fana billah, mempanakan la ilaha, ya, kada ada yang memberi manfaat, memberi mudarat, tidak ada yang memperbuat illallah kecuali atas izin Allah Ta'ala. Ya, nah itu ngarannya mempanakan ngarannya. Jadi itu nang dilatih, ya, syuhudul kasrah ilal wahdah ini perlu sangat kita melatihnya supaya, ya, bukan tujuannya hendak jadi wali kada atau hendak di apa namanya diberi kasyaf kada. Ini tujuannya kita tauhidul af'al, memfanakan diri, itu tujuannya adalah supaya kita selamat daripada syirik khafi. Itu aja ya, tujuan kita selamat daripada syirik nang ada di dalam hati yang hanya antara kita lawan Allah Ta'ala nang tahu, ya. Tadi aku, ya, syukurnya, ya, himungnya lawan duit bukan kepada Allah. Nah, nang tahu itu keadaan hati kita antara kita lawan Tuhan. Bilanya syukurnya, bilanya senangnya karena duit, berarti ngarannya mensekutukan Allah masih ngarannya. Usi anu garing, kenapa garing? Karena bakas umpamanya tuhuk kalapahan seharian begawi. Nah, bilanya kita memandang kepada bakas lapah, ya, jadinya garing, maka ngarannya kita mensekutukan Allah di dalam hati, ngarannya syirik khafi. Nah, bila masih ada syirik khafi, maka tidak akan mencapai derajat ikhlas. Itu aja, ya, kada akan mencapai derajat ikhlas, tidak diberi Allah Ta'ala maqam mukhlis, ya, mukhlis, orang-orang yang benar-benar ikhlas, mukhlis ngaranya. Nah, jadi syuhudul kasrah ilal wahdah itu menghasilkan mukhlis, pangkatnya orang yang ikhlas benar-benar karena Allah. Ya. Kemudian yang kedua maqam baqa fillah, ini, ya, menghasilkan, ya, derajatnya atau pangkatnya adalah diberi gelar Allah Ta'ala dengan gelar al-mukhlas. Nah itu bilanya mukhlis itu isim fa'il, akhlasa yukhlisu ikhlasan, bahwa mukhlisun orang yang ikhlas, ya, wazaka mukhlasun mu'alun yang diikhlaskan. Beda, ya, masuk lawan dimasukkan beda, ya. Bilanya masuk berataan, ya, kullu ummati dakhilul jannah, ya, dakhulul jannah, setiap umatku masuk ke dalam surga, berataan, ya, berataan ujar Nabi, semua umatku masuk dalam surga. Beda dengan, ya, yang dimasukkan. Berarti ngarannya jalan atau jalur PIP ngarannya. Nah, jalur PIP. Jalur secara khusus. Nah, jadi untuk mencapai illa ibadakallah illa ibadakal mukhlasin, ujar janji iblis kedalah,
Ya, aku akan menggoda, aku akan mendatangi setiap keturunan Nabi Adam, baik dibuka, bila dibuka kada mampu, belakang kada mampu, kanan kada mampu, kiri, ya, bilanya kada mampu juga, ya, pokoknya seluruh daripada aliran darahnya, pokoknya kayak caranya anggaran supaya yang namanya manusia itu tertipu, ya. Kecuali ada nang kada kawa digoda, ya, atau tertipu oleh setan iblis. Siapa? Illa ibadakal mukhlasin, ya, sambungan ayatnya dah. Kecuali hamba engkau yang sudah mukhlas, yaitu maqam baqa fillah. Maqam baqa fillah, banyak ada qaumun baqa fillah. Allah Syekh Saman Waliullah ahbabuna fillah qaumun baqa fillah. Orang-orang yang dicintai Allah, orang-orang yang sudah sampai maqam baqa fillah. Orang yang baqa fillah itu maqamnya adalah maqam mukhlas. Kada ada, ya, sedikit dua pun hawa nafsu kada ada. Iblis syaitan kada kawa menggodanya. Cuma kada kawa muddain kita, kada kawa mengaku-ngaku, ya, kayak apa aja kada kawa mengaku-ngaku orang itu sudah mukhlas. Makom panah aja belum, ya, apalagi makom baqa. Ya itulah, kita ulangi lagi, kiranya lah seliwat banget, ya, sejam modal, ya, kita ulangi lagi hasilnya. Jadi setelah hasilnya kada kawa menyambungi yang berikutnya, karena ini walaupun kata-katanya sedikit, namun penjabarannya ini kada mayu waktu, ya, penjabarannya. Belum lagi bagaimana, ya, tanda-tanda orang itu sudah maqam fana fillah tadi, maqam mukhlis tadi kayak apa? Hanya ada tanda-tanda yang jelas, ya, di dalam dirinya, ya. Kada kau diakui, ya, kalau bilanya kau panggil lawan malaikat, ini makali rahmatan makali waliullah maqam baqa billah. Ada dulu, lihat dulu, ya. Ujar Imam Ghazali, orang yang sudah sampai kepada maqam mukhlas ini itu apabila ia di dalam melaksanakan perintah-perintah Allah itu sangat takzim, ya. Bahkan yang sunnah yang harus itu, ya, luar biasa dalam pelaksanaannya. Rasanya ya, rasa sangat membesarkan, ya, terhadap perintah Allah Ta'ala. Ya, itu tanda yang menunjul, ya, ujar Imam Ghazali, tanda yang menunjul bagi orang yang itu sudah sampai puncak maqam fana fillah dan maqam baqa fillah, yaitu setiap melaksanakan perintahnya kada ada lagi, ya, nangaran surga neraka itu kada ada, apalagi mengharap pujian-pujian, jauh benar sudah, ya, jauh. Intinya takzim, ya.
Dan apabila ditimpakan Allah Ta'ala musibah, ia merasa lezat. Pulang enggak? Merasa lezat bila ditimpakan musibah. Namun kita sedikit aja, ya, tangan aja, batis aja, tajijak paku, maaduhnya luar biasa ya lah. Bilang sakampungan derau, sakampungan abut. Padahal banyak banget nang bigasnya ya lah, nang warasnya. Nah itu insya Allah ya, kita sambung ulangi lagi hasilnya di sana. Tandailah hasilnya terhimpun sekalian asma itu pada dua asmi isim, yaitu pertama jame' dan yang kedua mane. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita zahir dan batin seumur hidup, sehingga hati kita semua dipakaianinya daripada sifat-sifat yang terpuji. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menyudahi umur kita semua dalam keadaan iman yang sempurna, Islam yang sempurna, ihsan yang sempurna, dan di akhir umur dikuasakan mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ala hazihi niyat wa ala ma nawa bihi syekhuna syekh kumpul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah